Uniknya, gigi ikan hiu enggak bertahan lama dan akan lepas setiap minggu. Kemudian akan tumbuh gigi baru. Hai kids, siapa yang pernah menghitung jumlah gigi kita? Rata-rata jumlah gigi orang dewasa yaitu 32. Gigi ini sangat berguna untuk proses pencernaan makanan. Lalu bagaimana dengan jumlah gigi pada hewan ya? Apakah jumlahnya sama? Ternyata ada beberapa hewan yang memiliki jumlah gigi jauh lebih banyak. Bahkan ada yang mencapai ribuan. Apa saja hewan-hewan ini? Yuk kita cari tahu. Siput. Siapa yang menyangka kalau hewan lambat ini memiliki banyak gigi? Gigi siput hanya bisa kita lihat dengan mikroskop ya. Gigi tersebut berbaris lurus dan dikenal dengan nama radula. Uniknya, seekor siput bisa memiliki lebih dari 10.000 gigi. Bahkan ada siput yang bisa memiliki hampir 30.000 gigi. Siput payung menjadi spesies siput dengan gigi paling banyak. Siput ini memiliki sekitar 750.000 gigi seumur hidupnya. Namun karena ukuran giginya yang kecil, siput tetap memerlukan waktu lama untuk makan. Armadillo raksasa. Armadillo raksasa atau Priodontes maximus merupakan mamalia darat dengan jumlah gigi terbanyak, yaitu 74 gigi. Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa klik tombol subscribe dan tombol loncengnya ya. Kalau kita bandingkan dengan siput, jumlah ini mungkin enggak terlalu banyak ya. Namun 74 gigi sangat banyak untuk mamalia, yang merupakan makhluk bergigi paling sedikit di bumi. Bahkan ada mamalia yang enggak punya gigi, yaitu platipus. Biasanya jumlah gigi mamalia enggak lebih dari 50 buah. Kebanyakan mamalia merupakan heterodon yang punya gigi lebih dari satu bentuk dan kompleks. Fungsinya untuk mengunyah makanan sampai lembut. Sedangkan armadillo raksasa merupakan homodon yang punya gigi enggak terlalu rumit. Gigi ini cocok dengan makanannya, yaitu invertebrata tubuh lunak. Hiu. Setiap jenis ikan hiu memiliki jumlah gigi yang berbeda. Jenis hiu yang punya gigi paling banyak yaitu hiu putih dengan 300 gigi. Uniknya, gigi ikan hiu enggak bertahan lama dan akan lepas setiap minggu. Kemudian akan tumbuh gigi baru. Hal ini terjadi karena ikan hiu enggak memiliki akar gigi. Selama hidupnya, ikan hiu bisa kehilangan sampai 30.000 gigi loh kids. Jumlah ini 3 kali lipat lebih banyak daripada jumlah gigi hiu putih yang punya 10.000 gigi selama masa hidupnya. Lumba-lumba. Sebenarnya dibandingkan ikan hiu, jumlah gigi lumba-lumba enggak terlalu banyak. Jumlah gigi lumba-lumba hanya sekitar 260 buah. Uniknya, lumba-lumba jarang menggunakan gigi mereka untuk mengunyah makanan loh. Hal ini karena biasanya lumba-lumba langsung menyedot makanannya. Gigi tersebut lebih sering digunakan untuk mengeluarkan suara. Wah, ternyata jumlah gigi pada hewan sangat beragam ya. Itulah beberapa hewan yang punya gigi banyak berdasarkan berbagai sumber. Sekarang yuk kita cari tahu fakta menarik hewan kelinci. Sampai di sini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke teman-teman lainnya ya kids. Bye-bye!